Сарыыссалыын бырастыыласпыта, саар айаҥҥаттаммыта. Түннүгүн өҥүө көрөн, таһырдьаны өҥөйөн, саар төннөрүн кэтэһэн сарыысса олорбута. Сарсыардаттан түүнү быһа сарыысса күүтэр да күүтэр, алаас диэкинэн көрөрө, арай силлиэ, тыал көтөрө, Дууһакыта хомойуох, доҕоччуга суох да суох. Хаар түһэн маҥхаҥныыра, сир үрдэ туртаҥныыра. Кини күүтэр буолбута тохсус ыйа туолбута. Сардаҥалаах түүн саҕана сарыыссабыт кыыстанна. Сарсыарда күн тахсыыта саар аҕабыт ыраахтан ахтылҕаннаах ыалдьыта айаннаан тиийэн кэллэ. Сарыысса омос көрөн, соһуйан, сөрүү сөҕөн, күүскэ-күүскэ тыыммыта, күнүс өлөн хаалбыта. Саар санаата долгуйда, санаарҕаан муҥатыйда, түүл курдук сылааста, саар атыны ойох ылла. Саҥа хотун сарыысса, санаа хоту сарыысса, үрдүк маҥан бэйэтэ, өйдөөх киэнэ үтүөтэ, ол эрээри дьахата уордаах бардам майгыта улаатымсык, көбүөһүт, олус көнчүө күнүүһүт. Бэргэһэтин энньэтэ биир сиэкилэ баар этэ, сэттээх аптаах бадахтаах сиэркилэтэ саҥалаах. Сиэркилэтин иннигэр сэбэрэтин көрүнэр, көрүлүүр, үтүөмсүйэр, күлэ оонньуу кэпсэтэр. Күндү сиэркилэм, этэрэ, күн анныгар ордук кэрэ, кэрэмэн, талба буолуох ким баарый, миигин куотуох? Онуоха сиэркилэтэ уобааччы эппитэ: Кыдьык, эйиэхэ тэҥнээх, кэрэ үтүө дьүһүннээх, кэрэмэн талба буолуох күн анныгар ким да суох. Сарысыы үөрэ түспүтэ, саһыгырыы күлбүтэ, хоолдьук самыы хамсатан, хобулугун тыаһатан, сиэркилэтин иннигэр сэбэрэтин көрүнэр. Сарыабына ол кэмҥэ тыллан истэ киэркэйэн, үүннэ, үттэ, дьэ ситтэ, сүүһүгэр күн килбэйэн, намыын, көссүө бэйэлээх, нарын талба дьүһүннээх, хоруол уола Дэлиһиэй ойох ыла сыбаат ыытта, сар ону тоҕо сириэй, сөп диэтэ Энньэ кутта 130 дьиэни кытары сэттэ баай куораттары. Күндү сиэркилэм, этэрэ, күн анныгар ордук кэрэ, кэрэмэн талба буолуох ким баарый, миигин куотуох? Онуоха сиэркилэтэ уобааччы эппитэ: Эн кэрэҕин, мөккүөр суох, эйигин чахчы куотуох сарыабына, үтүөкэн, сырдык ньуура кэрэмэн. Сарыысса ойон турда, сүрдээх күүскэ кыыһырда, сиэргилэтин эрэттэ, сиргэ-буорга тэбистэ. Сиэркилэм, сыыһа эттиҥ, сымыйалаан кэлэттиҥ, сарыабына дьэ кыдьык сирэйэ эрэ сырдык, хат сылдьан кини ийэтэ хаары супту одуулуур этэ, ол иһин кыыһын субата тунах маҥан буолбута. Киэбирбэтин сэгэттэй, кэһэтиэҕим бэйиккэй, Кини дуо, миигин куотуох, кэрэмэн талба буолуох, уоһугар маҥан аллаах, уоһаҕа да куурбатах, күн анныгар миэхэ тэҥнээх ким баарый, кэрэ дьүһүннээх? Онуоха сиэркилэтэ эппитэ: Сарыабына үтүөкэн, сырдык ньуура кэрэмэн, саныы-саныы уордайан, сарыыссабыт кыыһыран, чорунуоханы ыҥырда, чуо бу курдук эттэ: Сарыбынаны кучуйан, саататан, аралдьытан, хара тыаҕа таһааран, харыйаҕа тыыннаахтыы, хамсымнаһын курдук хам-кум кэлгийэн кэбис, сур бөрө кэлэн сиэтин. Киһи эрэ билбэтин. Чоронуоха тыаҕа таҕыста, сарыбына батыста, быдыын ыраах хаамтылар, быралыйан бардылар. Сарыабына биллэ, таайда, субу курдук саҥарда: «Үөлээннээҕиэм, эн миигин өлөрүмэ, үтүө кыыһыам, сарыысса буоллахпына, санааҥ хоту манньалыам». Өс киирбэх дьэ онуоха өлөрбөтө, чорунуоха кэлгийбэтэ, баайбата, көҥүл босхо ыыппыта. «Айманыма» диэбитэ, дьиэтигэр төннүбүтэ. «Хайа, ханна тиэртиҥ?» диэн сарыысса ыйыппыта. Тоҕо хоронуоха, хоруйдаата Чорунуоха, «Онно тыаҕа кэбистим, тууйа бобо кэлгийдим, тыҥырахтаах кыыл кэлиэҕэ, тыыннаахтыы тутан сиэҕэ». Сурах-садьык тарҕаабыта, саар кыыһа сүтэн хаалбыта. Саар санаата санньыйар, санаарҕаан муҥатыйар, таҥараҕа үҥэн-сүктэн, таптыыр доҕорун сүтэрэн, тоҥ суолун тобулаары, доҕоччугун булаары, хоруол уола Дэлиһиэй хонон өрөөн айанныыр. Сарыабына барахсан сис тыаҕа мунан-тэнэн, атах мээнэ испитэ, арай дьиэҕэ тиийбитэ. Эриэн ыт үрэ көссөр, эккэлээн өрө көтөр, дьиктиргээн көрө түстэ, дьиэ таһа иим-ньим этэ. Куба курдук нуоҕайан, кирилиэс устунуттан сарыабына ааны аста, саалы хоско киирэн ааста. Сырдык, киэҥ хоско баара муннук диэки таҥара, дууп остуол, устуул элбэх, көрүөххэ кэрэ, сэнэх, иэримэ дьиэ кэмиччитэ ибириир тыыннаах суох этэ. Сарыыбына санаата: бу дьиэҕэ дьэ быһыыта атаҕастыа суох дьоннор айгыраан олороллор, аал уот оттубута, дьиэ иһин хомуйбута, балаатаҕа киирбитэ, сытан нуктуу түспүтэ. Эбиэт чааһа чугаһаата, элбэх тып хаамыы тыаһаата, сэттэ буойун эрэттэр сиртэн тэйэн киирдилэр, киирээт этэр биирдэһэ: «Дьэ, дьикти, дьиэбит иһэ маннык ыраас, маннык кэрэ, манна сылдьыбыт ким эрэ, дьиэбит иһин хомуйбут, дьиэлээхтэри тоһуйбут. Кимҥиний, кэлэн кэпсэт, көстөн бэйэҕин биһирэт, Оҕонньор эбит буолларгын убай курдук ытыктыахпыт, эдэр уол эбит буолларгын эрэллээх быраат гыныахпыт, эмээхин буоллаххына ийэ буолуоҥ эн манна, кыыс оҕо буоллаххына балыс буолуоҥ эн манна. Сырдык ньуура килбэйэн, сарыабына күөгэйэн, дьэ көссөн сүгүрүйдэ, дьиэлээх дьоҥҥо чиэс биэрдэ. Кыбыстан кытар гынна, кыһалҕалаах айманна. Ыҥырыыта суох бэйэм ыалдьыттыы кэллим диэтэ. Кыыс тылыттан сэрэйэн, ким буолуон бэркэ билэн, сарыабына эбит диэн санаан өйдөөн кээстилэр. Ытыстарыгар түһэрэн, ыалдьыты көрөн-истэн, толбонноох үүс үрдүгэр, тойон өһүө төрдүгэр маанылаан олортулар, бастыҥ остуол тартылар, бүлүүдэҕэ бөрүөк таһан, үрүүмкэҕэ арыгы кутан, үскэм айхам улаатта, үөрүү-көтүү ыраатта. Бөрүөгү ойо быспыта, быыкаайыктык амсайбыта, күөх арыгыны испэтэ, уоһугар да тиэрпэтэ. Сырыыга сылайбычча, сынньаныан баҕарбычча, сарыабына аһаан бүтэн, үтүө дьоҥҥо махтал биэрэн, сырдык хоско ааспыта, сытан нуктаан хаалбыта. Күнтэн күн ааһан иһэр, сарыабына эрдийэр, ойуур тыаҕа санньыйбат, уйадыйан салгыбат. Аамай күн тахсыыта, айанньыт аттаныыта, сэттэ бырааттыы бухатыыр сэлэһэн бултуу айанныыр. Куһу хааһы ытыалыы, кураччы дьону талыы, таллан кэтит санныттан татаар баһын лэҥкэтэ, ойууртан үүрэн кыллаан чэркиэстэри кэһэтэ, сарыабына дьиэ-дьиэлээн санаа хоту күөс-күөстээн таҥастарын сууйар, хатар, таһырдьа күүтэн тоһуйар. Ол курдук бырааттыылар оонньоон-күлэн олорбуттар. Сэттиэн сэттэ бухатыырдар сэмэй кыыстарын таптыыллар. Сырдык, хараҥа тустуута, сарсыарда ыал туруута, сэттиэн имнэрэ тэтэрэ кыыс хоһугар кииртэрэ, киирээт этэр биирдэстэрэ. Үтүө кыыспыт, быһаар эрэ, бары эйигин таптыыбыт, бары тэҥҥэ ытыктыыбыт, доҕор гынан биирбитин дьоллоон көрүө эбиккин, талан кими сөбүлүүгүн, таптаабыккар эргэ сүгүн, батан кээстиҥ дуо, ол иһин баскын быһылгиһинниҥ? Тэҥнээх дьүөгэ буолуох ама туохпут суоҕуй, боччума? Сарыабына мичээрдээтэ уонна маннык эппиэттээтэ: «Дьэ, үтүө атастарыам, хаан уруу бырааттарыам, эһиги бары тэҥҥит, эһиги бары бэккит. Өйдөөх дьоҥҥут, үтүө дьоҥҥут, өрөгөйдөөх хоодуот дьоҥҥут. Албынныыр эбит буоллахпына, аҕа таҥара кыраатын, ыраас сырдык дууһабын ытык халлаан туппатын, эттээх хааннаах бэйэбин ийэ сир иҥэрбэтин бырастыы гынан хайыамый, хайдах атыны таптыамый? Мэктиэ тылбын биэрбитим. Мин доҕорум, таптыыр эрим, хоруол уола Дэлиһиэй, кини курдук ким кэлиэй? Бытыктара сэксэйэн, бырааттыылар кэмсинэн, саараан, тохтоон турбуттара, саҥата суох буолбуттара. Тыл салҕаан, хомнуо хойут убайдара хоҥкуйбута. Ыйытар айыы буолбатах, ылымматыҥ. Мантан антах хойут ахтыам да суоҕа, хоргутума, кыыс оҕо. Сарыабына эппитэ: «Сирэн кэбистэ дии санаан, сэттэ бырааттыы хоргутумаҥ, окко түспүт оҥоһуубун, буорга түспүт булуубун бырастыы гынан, хайыамый, хайдах атыны таптыамый?» Хоолдьуктаах бэйэлэрэ хоҥкуһа түспүттэрэ, тыаһа суох ааны астылар, хомуллан таҕыстылар. Эмиэ бииргэ холбоһон, эйэлээхтик олорон, бары тупсан кээстилэр, байан-тайан истилэр. Сарыысса буоллаҕына, сарыабына туһунан саныы-саныы уордайан, өстүйэн хаана хамсыыр, сиэркилэтин киэр тамныыр, Хомнуо хойут уоскуйан, хоһугар киирэн туран, сиэркилэтин иннигэр сэбэрэтин көрүнэр, көрүлүүр, үтүөмсүйэр, күлэ-сала кэпсэтэр, күндү сиэркилэмэт эрэ, күн анныгар ордук кэрэ, кэрэмэн талба буолуох, ким баарый миигин куотуох? Онуоха сиэркилэтэ уобалааччы эппитэ. Эн кэрэҕин мөккүөр суох, эйигин чахчы куотуох, күөх ойуур тыакам иһигэр, сэттэ бухатыыр дьиэтигэр, албан аата да суох буоллар, арыый кэрэ кыыс онно баар. Сарыысса кыыһырбыта, чорунуоханы кыайбыта. Сымыйанан эппиккин, албыннаабыт эбиккин. Чорунуоха билиммитэ. Аһынаммын, диэбитэ. Уордаах сарыысса суоһурда, ойуур баһынан саҥарда: «Биитэр мин, биитэр кини, биирбит күнтэн сүтэрини» Арай туран сарыабына бырааттарын күүтэ-күүтэ, таһырдьаны көрө-көрө таҥас хата олорбута. Эмискэ ыт үрбүтэ, кыыс өҥөйөн көрбүтэ, умнаһыт манаах дьахтар ураҕас мастаах сылдьар, ыт үрэр, сыыһа хабар, ытыраары ыксатар, манаах дьахтар айманна: «Тукаам, ыт сиэри гынна, көр эрэ, чуут-чуут, һуу-һаа, көмүһүөм, тахсан быыһаа!» Түннүгүнэн кыыс этэр: Эмээхиэн, миигин күүтээр, ыты буойан кээһиэҕим, килиэп, саахар биэриэҕим. Саахар килиэп ылбыта, сарыабына тахсыбыта, ыта күөйэ-хаайа сүүрэр, ыйылыы-ыйылыы үрэр, эмээхиҥҥэ кыһыыппат, эмээхини чугаһаппат, кыыс диэки хаамтар эрэ ырдьыгыныы түһэрэ. Туох буолла маннык айылаах, уутун хамматах быһыылаах, «Мэ, килиэп, хап!» диэт хап-сабар сарыабына быраҕар. Манаах дьахтар ылбыта, махтаннаҕа буолбута. Айыы тойон абыраатын алгыс баһа арыланнын. Тоҥсукка сиэҕэ диэммин, дьаабылака бэлэхтиибин. Сарыабына эрэйдээх хайыһа түстэ, иннигэр дьаабылака көтөн иһэр. Ытыһыгар тутан ылла, ыта сыыһа хабан хаалла. «Эбиэккэр сиэр дуу?» диэбитэ эмээхин мэлийбитэ. Кыыс дьиэтигэр төннүбүтэ, ыта батыһан испитэ супту көрөр, улуйар, санньыйар курдук буолар. «Туох буоллун, сокол?» диэн этэр, таптыы-таптыы имэрийэр, ааны аргыый хатаабыта, таҥас хата олорбута. Дьаабылака сытыы сыта дьаралыйан тарҕаабыта. Кыһыл көмүс курдуктук кытаран аҕара буспут, мүөтүнэн куппут курдук мөлкөккөй симэһин туолбут сиэмэтэ куртат көстөр. Кыыс сиэри өрө көтөр, эбиэккэ диэри кыаммата, амсайыаҕын баҕарбыта. Быыкаайыктык ыйыһынна былаат курдук налыс гынна. Отонун төлө тутта, оронугар оҕутта, хамсаабакка хам барда, хаарыан тыына хараарда. Бу кэмҥэ бултаан-алтаан, бырааттыылар айаннаан дьиэлэригэр испиттэрэ. Кутуругун кумутан, муннун буорга анньан, ыт утары сүүрэн тиийэр, ыйылыы-ыйылыы үрэр, бырааттыылар этэллэр, Куһаҕаны биттэнэр, дьиэҕэ киирээт соһуйдулар, дьэ көрө хомойдулар. Кыыстара өлөн сытар. Ыт ойон киирээт хапсабар отону ыйыстан кээһэр, түрүллэн өлөн хаалар. Дьаабылака отон хаҕа дьааттаах эбит буоллаҕа. Ону кыыска сиэтэннэр оһолломмут дэстилэр, балыстарын аһыйан, бырааттыылар хоҥкуйан, сарыабына таһыгар санаарҕаһан турдулар. Көтөҕөн, өйөөн, сууйан, көмөөрү гынан баран санаа булан саарыыллар. Сарыабына нусхайан, утуйуу кынатыгар уйадыйбыт курдук сытар, тыыннаах буолуох айылаах тыыммат эрэ быһыылаах Үс түүннээх күн манаатылар, өлбүт хаһан тиллиэ баарай, курутуйан, аһыйан, курустаал таас хоруопка сарыабына өлүгүн сабан ууран кээстилэр. Түүн үөһүн саҕана сэттиэн хоруобу көтөҕөн илдьэн тыастаах хайа ардыгар, тараҕай аппатыгар, алта чугуун баҕанаҕа алтан иилэҕэс быаҕа тоһоҕолоон ыйаатылар, эрэсиэҥкэ быстаатылар. Балыстарын иннигэр быралыйар кэмигэр сүһүөхтээх бэйэлэрэ сүгүрүйэн биэртэрэ убайдара эппитэ: «Утуй ииҥҥэ, кыыс кэрэтэ, өс өһүөмэр ытык буоллуҥ, эмискэ өлөн умустуҥ. Биһиги эйигин куруук бэркэ диэн ытыктыырбыт, харахпыт дьүккэтин курдук харыстаан сылдьыбыппыт, Хаарыан тыынын хараарда, сир ийэбит харайда. Ол күн уордаах сарыысса үтүө сонун эрэйэн, сиэркилэтин иннигэр сэбэрэтин көрүнэр, көрүлүүр, үтүөмсүйэр, кистии саба кэпсэтэр. Күндү эккилэм, этэрэ, күн анныгар ордук кэрэ, кэрэмэн талба буолуох, ким баарый, мигин куотуох. Онуоха сиэркилэтэ уобааччы эппитэ: «Кырдьык, эйиэхэ тэҥнээх кэрэ үтүө дьүһүннээх, күн анныгар ким да суох, кэрэмэн талба буолуох. Хаҥыл дьоруо атынан, халлаан улаҕатынан, сир ийэ сиксигинэн, сибэтиэй буор үрдүнэн, тоҥ суолун тобулаары, доҕоччугун булаары, хоруол уола Дэлиһиэй хонон-өрөөн айанныыр. Санааката хомойуох, сарыабына суох да суох, суол киһитин аайыттан судах садьык ыйытар, туоһулатар даҕаны туһа суоҕа. Дьаны кыһыл күҥҥэ эргийдэ, кыһалҕалаах эрбэрдэ. Сырдык күн, кыһыны үүрэн, сылаас сааскын эргитэн, халлаан устун көтөҕүн, харамайы көрөҕүн, этиэҥ суоҕа дуо, хайа, Сири кэрийэ таарыйа сарыабына кыыһы баҕар эн көрбүтүҥ буолаарай? Мин кэргэн кэпсэппитим. Үөрэннэҕим, билбэтим, сарыабына быһыыта күн сиригэр көстүбэт, өлбүтэ буолуо эбээт, мин дьукааҕым ый баҕар көрбүтэ буолуо, онно баар. Хараҥа түүн кэтэһэн хоруол уола Дэлиһиэй ый көстөөтүн аҕай кытта ыйга тиийэн ааттаста: «Атаһым, ыйчаан, кыһыл көмүс муосчаан, түүн манабыл буолаҕын, туналый устаҕын, сулус таптаан одуулуур, суһумнуу көрөөчүҥнуур, этиэҥ суоҕа дуо хайа, сири кэрийэ таарыйа, сарыабына кыыһы баҕар эн көрбүтүҥ буолаарай? Мин кэргэн кэпсэппитим, атаскааныам билбэтим, сарыабына быһыыта суохпар ааспыт, көстүбэт, өлбүтэ буолуо эбээт. Хоруол уола санньыйар, дьэ, иэдээн айманар, бэйи эрэ, тыал баҕар билэрэ буолуо, онно баар санаарҕаама, кэбис диир, ый аһынан сүбэлиир. Муҥҥа-сорго эриллэн, муҥур уһугар тиийэн, Тыал биллэрин аҕай кытта тыалтан кини ааттаста: «Хаҥыл тыал, эн күүстээххин, халлаан былытын үүрэҕин, байҕал уутун долгутаҕын, бары дойдунан сылдьаҕын, туохтан да куттаммаккын, таҥараны ытыктыыгын, этиэҥ суоҕа дуо хайа, сири кэрийэ таарыйа, сарыабына кыһы баҕар, эн көрбүтүҥ буолаарай, мин кэргэн кэпсэппитим». Онуоха тыал эппитэ: «Оннук кыдьык да баар этэ, сүүрүктээх үрэх уҥуор, таастаах хайардыгар, тараҕай аппатыгар, алта чугуун баҕанаҕа, алтан иилэҕэс быаҕа, курустаал хоруоп биэтэҥниир, кутурҕан хараҥа бигиир хоруоп иһигэр онно хотунуҥ эйиэнэ сытар. Тыал куугунаан ааспыта, хоруол уола ытаабыта, доҕоччугун аһыйан, дууһаката долгуйан, өрүһүйбэт да эрээри, өлүгүн да көрөөрү өр да өтөр да гыммата, өрө көтүтэн тиийбитэ. Таастаах хайардыгар, тараҕай аппатыгар, алта чугуун баҕанаҕа, алтан иилэҕэс быаҕа, курустаал хоруоп биэтэҥниир, кутурҕан хараҥа бигиир. Хоруоп иһигэр арай хотуна өлө сытар. Хоруол уола Дэлиһиэй хотунун кууһа түстэ, хоруоба үлтү барда. Өйдөнө түһээт эттэ: «Оо, өр да утуйдум» диэтэ. Оо, ытаһа түспүттэрэ, олус да үөрбүттэрэ, хоруол уола Дэлиһиэй хотунун кытта сиэттиһэн, өлбүтүн тилиннэрэн, сүппүтүн сүгүннэрэн, күн сиригэр күлэ-үөрэ көрүлүү испиттэрэ. Сурах-садьык тарҕаабыта, саар кыыһа баар буолбута. Сурах-садьык тиийиминэ, маачаха истиминэ, сиэркилэтин иннигэр сэбэрэтин көрүнэр, киэргэнэр, үтүөмсүйэр, күлэ-үөрэ кэпсэтэр. Күндү сиэркилэмэт эрэ, күн анныгар ордук кэрэ, кэрэмэн талба буолуох, ким баарый миигин куотуох? Онуоха сиэркилэтэ уобааччы эппитэ: Эн кэрэҕин, мөккүөр суох, эйигин чахчы куотуох, сарыабына, үтүөкэн сырдык ньуура кэрэмэн. Мачеха ойон турда, сүрдээхтик да кыыһырда, сиэркилэтин илгэн кээстэ, ан диэки хааман истэ, сарыабынаны көссө түһэн өрүү болдьоҕо түбэһэн, соһуйан, курутуйан сарыысса өлөн хаалла. Хоруол уола Дэлиһиэй хотунун кытта холбоһон, мэнньиэстэрин кэтэннэр, бэргэһэлэнэн кээстилэр. Үскэм айҕам дэлэйэн, үөрүү-көтүү тэнийэн, күн анныгар суох маннык көрдөөх-нардаах бырааһынньык. Онно мүөт пиибэспитим, бытыкпын эрэ илиппитим.